Amanta raja, inanta soripada, raja ni aleale nami, raja ni dongan sahuta nami, tarlumobi ma raja ni dongan tubu nami. Di gokhon dohot joujou naung nialusanmuna, las roha nami, dijalang hamu do hami marhitehite angka parbue ni niula ni tanganmuna i. Antong dohonon nami ma tu hamuna, mauliate ma di tumpak pangurupionmuna i amang inang. Sai Tuhanta Pardenggan Basa i ma na mamaloshon angka ragam ni pasupasu di hamuna di tongatonga ni keluargamuna. Asa molo tung pe holan songon i dohonon nami dalan nami mandok mauliate tu hamu. Asa dohonon nami ma songon na nidok ni situatua, bagot ma antong na marhalto, rura ma na marrobean. Horas ma hami na manjalo tumpak pangurupion naung pinasahatmuna, raja ni dongan tubu nami, raja ni dongan sahuta, raja ni aleale nami, nang raja ni angka boru nami, tu gandana ma di hamu na pasahathon, huhut ma antong na mangalean. Songon i ma dalan nami mandok mauliate tu hita saluhutna. Jadi boha di hamu raja ni dongan tubu nami? Gomahon ni parumaenta dope? Daong, maksudhu atik beha ragu hamu bereng gomak-gomak ni parumaenta on. Ndang be? Oh, i do. Antong ro ma hamu sahalak boru nami. Ro ma hamu sahalak, timpus hamu ma gokhon ni tumpak naung pinasahat ni angka tondongta on. Ito abit ma baen. Unang songon i baen. Abit ma baen manumpus. I do. Boan ma tusan. I do. Iya. Jadi las ma roha nami. Ala kebetulan didokkon dongan tubunta, ndang pola ragu be di gomak-gomak ni parumaen ate. Jadi rap hundul ma hita muse. Hurimpu ragu hamu tu gomak-gomak ni parumaenhon.